Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah maghrib, insyaallah sama-sama dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah senantiasa melimpahkan rahmat, taufik, dan hidayahnya kepada kita semua, sehingga pada kesempatan yang sangat mulia ini, kita berkumpul di tempat yang sangat mubarak ini dalam rangka untuk melaksanakan salah satu kewajiban kita sebagai umat oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu sempajang mangaribitta yang baru kita laksanakan nasaba jamaah. Kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan Allah, sebagaimana biasa, dan setiap malam Senin kita melaksanakan kajian atau pengajian. Dan oleh karena itu, yang insya Allah yang akan membawakan pengajian kita pada malam ini, yaitu Ustaz Musriani, S.Ag. Ustaz Suryani, S.Ag. Beliau adalah penyuluh agama Islam pada kantor Kementerian Agama Kabupaten Soppeng. Oleh karena itu, pada kesempatan ini, kepada Ustaz kami persilakan dengan hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lah, wa may yudlilhu fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uts rahmatan lil alamin, wa ba'd. Sininna tau masi malebbiki, mamuare padangkaki ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, tentu kifakkulinni tanra pappujitta, tanra asukkurukeng marajata lao ri arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pallomo-lomo simatana lao ri pada ridi maneng, nasabari Alhamdulillah, pappada engka hadere maddeppungeng ri lalenna iye seddi bola mapaccinna Puang Allah Ta'ala napenno barakka, insya Allah. Tentu seddi nia yassamaturusi, iyanaritu pasilennerengngi seddi pakkasiwiang parellutta, sempajang mangaribitta nasibawai bere jama, koe to paro pemeng matti, insya Allah, sempajang isata nasibawai toi bere jama, insya Allah. Natopada engka pakkeguna wettutta ri pallawangenna iye mangaribiwe sibawa issaewe untuk magguruiwi dua tellu pole ri syariatna agamata. Salawa kuetopa passalama sukku lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engka koritu riakkaceri sunna malebbina, mamuare'i Puang Allah Ta'ala simata nawerekki afatiroang, acenningeng ati untuk gaukengngi kuetopa naripakkeguna na ripaddupa sunna'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri lalenna atuo-tuongeng linota. Sekecil apapun yang kita pahami, baik ifahangi na karena pura ibaca, iyarega ifahangi na karena pura riengkalinga. Termasuk pembahasan kita pada malam yang berbahagia ini, saya diberikan amanah untuk menyampaikan iyanaritu salat duha, ya, salat duha. Iya. Tentu ini merupakan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Wedding jaji engka ri pallawangetta de'pa napegau'i iyehe sunnaehe, iyatu sempajang duhae, na karena aderenna nafahangi. Aga riaseng sempajang duha, aga keutamaanna sempajang duhae, ko magai wettunna ripapole ritellae sempajang duha, dan seterusnya. Ya. Olehnya itu, harapan dari panitia kita, sarekkuammengngi kirampewi iyewe masalah ewehe, mamuare'i mancaji pappangessiwi. Iya. Terlebih khusus lao ri aleku, kuetoparo pemeng lao ri pada ridi maneng. Kita saling mengingatkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sininna termasuk malebbiki mamuare pada kekir Puang Allah Ta'ala. Kitab yang kami bawakan adalah kitab Sahih Fiqhus Sunnah. Iya, Sahih Fiqhus Sunnah. Dan alhamdulillah, kitab ini ditahqiq oleh beberapa ulama besar, termasuk Syekh Al-Utsaimin rahimahullah, Syekh bin Baz, ya, dan Syekh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Ya, termasuk ulama-ulama, ya, al-mu'asirin, ya, ulama-ulama kontemporer. Sininna termasuk malebbiki mamuare pada engka ki Puang Allah Ta'ala. Qala al-muallif, iya, hafizahullah, salatud duha, iya, sempajang duha. Iya. Ad-duha indal fuqaha, riasengnge sempajang duha menurut to panritata ahli fikih, ya, ahli fikih, iyanaritu ma baina irtifa'i syamsi ila zawaliha. Sempajang rifafolewe pallawangenna irtifa'i syams, tarompona matanna essoewe natarakka, bettuanna menre-enre'ni matanna essoe, ko bicaranna to panritata sikira-kira sitarompureng pessi. Ya, kira-kira gangka sisikku, ya, sisikku tanrena wirinna ilau, ya. Ya, ini perlu dipertegas, ya, ma baina irtifa'i syamsi, sempajang rifafolewe ri wettu tarakkana tarompona matanna essoe, makessinni mallebu irita, kemudian menre'ni sikira-kira sisikku tanrena. Ya. Iyanaro mappammulani wettunna rifapole. Iya. Parellu ripakatajangekki makkedae narekko, iya, massempajangngi sempajang duha taseng aleta, ihe, iye musti ritangnga, musti irita. Iya. Tapi alhamdulillah saat sekarang ini sudah ada alat bantu, ya, berupa jam, ya, biasa irita koro makkeda tette sikohe, tette 6 liwe sikohe mennehe wettunna ni duhae. Jadi dena namangkingi celleng messu saliweng, ya, celleng mita matanna essoe makkeda momponi gaharo, menre'ni gaharo, ya, arega nadepa. Iya, tapi assalenna, iyanatu ma baina irtifa syams. Iya. Sempajang rifapolewe, rifallawangenna ri wettu tarompona matanna essoewe, sikira-kira menre sitarompo sappessi, ya, sisikku. Iya. Ila zawali, ila zawaliha. Gangka, ya, leppena matanna essoewe. Iya. Jadi, subhanallah, wettunna sempajang duhae, dena maponco. Iya. Wettunna sempajang duhae, masagena. Iya. Intinna, mompoi matanna essoewe, tarakkani cedde kira-kira sisikku tanrena, weddinni mappammula massempajang duha. Yekko degaga wettutta koro wettuewe, degaga kesempatatta koro wettuewe, ya dena magaga itundawi. Iya, dena magaga itundawi. Gangka tega wettunna ritunda, selama de'pa naleppe matanna essoe lorai. Iya, selama de'pa naleppe matanna essoe lorai. Cuma perlu diperhatikan ri duaewe wettu, ya, perlu diperhatikan ri duaewe wettu, iyanaritu mappammulai proses mompona matanna essoewe, de'pa tu nawedding massempajang. Makaroi hukumna. Makaroi hukumna. Jaji narekko aga senna, biasa kan maega ri fallawangetta, iya, pura massempajang subuh, ya, pura massempajang subuh, tudang-tudang massikkiri, immagi maengkalinga carama, yarega massikkiri bawammi, yarega namangaji, iya, taperhatikangi. Jakka maneng massempajangngi ri wettu proses mompona matanna essoewe. De'tu nawedding koro. Barani yenahe, yehe yala garisi e. Nampai mubba lolo-lolo mubba matanna essoewe. De'pa makessing allebunna, loni massempajang. Oh, de'. Tajengngi cinampe. Nafa cinampe mi tu wettunna koro. Ye. Yakko menre'ni yehe, ye, bara ye matesso yehe. Ye, malliwenni, sisikkuni tanrena pole okkoe aganna senna he, kiro wirinna tanae wero. Sisikkuni tanrena lo yase, maka wettunnani. Wettunnani massempajang duhaki. Ye. Cuma yapparingngerangi toi, nasaba yero sempajang duhae, iya masyhoroe asenna, iya narampe gurutta Farid Wajadi, makkedai, iya kukkumanyi kampotta e tana Ogi e, pada umumnya Indonesia makkeda te sempajang duha. Tetapi di Timur Tengah, ya, dikatakan salat isyraq. Jadi, ko gurutta Farid Wajadi, makkedai, iya matotu naseng sempajang duha, iya mato sempajang isyraq. Iya. Tapi, ya, berbeda-beda ulama kita menafsirkan tentang hal ini. Tapi pura wengkalinga ceramana gurutta Fartua jadi di Masjid Agung Darussalam, pernah datang di beberapa tahun yang lalu, dia memberikan ceramah tarwih malam dan subuh, dan saya dapatkan subuhnya. Dan ini yang dibahas, iya. Ya, sempajang duha, sempajang isyraq. Iya. Rata-rata ko gurutta Fartua jadi, ya, gurutta Fartua jadi, assaleng tegi-tegi maccarama subuh, ifa nasalaiwi kutu masiji, ya, ku pura massempajang isyraq. Iya, bettuanna sempajang duha mutoma. Ya, rata-rata di mana pun ceramahnya itu kalau ceramah subuh. Iya. Sininna termasuk malebbi ki mamari pada kecil Puang Allah Ta'ala, terlepas dari ikhtilaful ulama, perbedaan pendapat ulama kita, apa engka to makkeda de, lemma to sempajang isyraq e, lemma to sempajang duha e. Ya, ada juga yang ulama kita mengatakan seperti itu. Salat isyraq yang dilakukan, ya, iyanaritu mompona matanna essoe. Ya, sementara salat duha luas waktunya. Ya. Ya, ala kulli hal, yang jelas, ya, salat duha iyanaritu sempajang kifafolewe mappammulawi tarompona matanna essoewe menre sitarompo seppessi, menre sisikku tanrena gangka riolo telleppena matanna essoewe. Itulah waktunya salat duha. Ya, terlepas dari perbedaan pendapat ulama kita, makkeda engka makkeda matu sempajang isyraq, ya matu sempajang duha, engka makkeda lemma tu sempajang isyraq, ya lemma tu sempajang duha. Ya, wallahu alam. Ya. Kemudian yang kedua, perlu tu ya peringaranan, makkeda hati-hatiki ri cappa wettuewe. Ri cappa wettuewe. Jakkamana pas mattengnganni matanna essoewe, matanna essoe pas ri yase'ta. Iya, yakko matanna essoe pas ri yase'ta, ya, sillempuki yase, maka ini juga waktu terlarang. Iya, waktu nattengngi to panritata, waktu yang makruh hukumnya. Ya, jakkamana engka ri pallawangetta kada walluhe nangi massempajang duha. Lo mani jokka massempajang loro ningara kada. Allah, de pura massempajang duha. Wedding mupa jini napi massalawa raduewe. Depa natama loroewe. Kan wettunna kan loroewe asal leppeni matanna essoe tamani wettunna loroewe. Nah, sementara wettunna sempajang duhae gangka riolo telleppena matanna essoewe. Iya, yakko mappas yase'tani monro matanna essoewe, de'na weddingngi massempajang. Iya, makruh hukumnya massempajangi. Iya. Palaba yolo cedde leppe matanna essoewe lorai, nampaki massempajang. Yakko jokkaki umpamanya massempajang loro ri masigi'e, iya, nampaki wedding massempajang, sempajang sunna riolona loroewe. Iya. Sininna termasuk malebbi kita hadir. Ini terkait masalah wettunna sempajang duhae. Jadi ittasa'a. Maluanna masakka, masagena wettunna. Sipapole. Yakko ele-kele i sibuk kiloni lo mangantara, umpamanya yantara i beneta, yantara i anakta, lo pasikolaiwe dan seterusnya. Degaga kesempatatta koro wettuewe, de namagaga lesupi. Iya, tette 9 pi. Jari kena tette 10 pi, tette 11. Iya. Idi mani bawang. Iya, yakko meloki mabbicara tette, maega wettunna koro jang, maega wettunna. Yang jelas intinna ifapolewi. Iya, sempajang sunna duhae. Kemudian selanjutnya, fadlu sholati duha. Iya. Keutamaan, iya, keutamaanna sempajang duha. Sabata ahaditsun katsira fi fadliha. Iya. Temmaka egana. Iya. Hadisna Nabi sallallahu alaihi wasallam rampai masalah alebbirenna sempajang duhae. Wa min zalika, di antaranya, ya, saisanna, sempajang narampe panritata ri lalenna kittae, iyanaritu nomoro seddi. Hadis Abi Dzar radhiyallahu anhu qala, pole ri pangulutta Abi Dzar, radhiyallahu an, mamuare rifurul Puang Allah Ta'ala, qala, makkedai, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makkedai surona Puang Allah Ta'ala, yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqah. Fa kullu tasbihatin sadaqah, sadaqah, wa kullu tahmidatin sadaqatun, wa kullu tahlilatin sadaqah, wa kullu takbiratin sadaqah, wa amru bil ma'rufi sadaqah, wan nahyu anil munkari sadaqah, wa yujza min dzalika rak'atani yarka'uhuma minad duha. Iya. Ritungke-tungke ele'e setiap pagi, ritungke-tungke ele'e. Pole ri idi maneng, nesseriki kuritu sadaqah, passidekka. Iya. Iyanaritu nomoro seddi, fa kullu tasbihatin sadaqah. Iya manenna tasebbewe. Iya. Poadaingngi subhanallah, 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 sadaqah, passidekkawi asenna. Wa kullu tahmidatin sadaqah. Iya manenna tahmid, iya. Yasengnge tahmid yaitu puadawi alhamdulillah. Iya. Alhamdulillah, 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 sadaqah, passidekka. Wa kullu tahlilatin sadaqah. Iya manenna tahlelewe. Tahlil dengan ucapan la ilaha illallah. Iya, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah itu sadaqah. Wa kullu takbiratin, iya manenna takabbere'e. Ya, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sadaqah, passidekka toi. Wa amru bil ma'rufi, massurangngi decengnge, massurangngi decengnge, sadaqah, passidekka to asenna. Wan nahyu anil munkari sadaqah. Iya. Yappesangkangngi jae sadaqah, passidekka to asenna. Wa yujza min dzalika rak'atani yarka'uhuma minad duha. Iya manenna ronnangngi kirampewe, iye sitinajaewe kipapole, narekko de nato sempa, yujza, iye, maka itu sudah terbalaskan. Min zalika, pole ri kuero, rak'atani, dua rakaat sempajang, yarka'uhuma. Iye. Bettuanna rak'atani, dua rakang sempajang, minad duha, pole ri sempajang duha. Bettuanna ada hadirin malebbi, iya manenna ronnangnge mappammulawi tasbih, subhanallah, tahmid, alhamdulillah, tahlil, la ilaha illallah, takbir, Allahu akbar. Kemudian yapparintangngi decengnge, ya, yappesangkangngi jae, ya. Singngangke iyaro, ya, yujza, singngangkei dua rakaat sempajang ripapole ri ele'e, iyanaritu sempajang duha. Yakko de nato sempa iyaro onnangnge, de sempa mattasbih, de sempa tahlil, de sempa takbir, de sempa mapparentangngi decengnge, de sempa mappesangkangngi jae, naikia ipapolewi sempajang duhae, maka singngangke'ni iyaro. Singngangke'ni. Luar biasa hadirin malebbi. Dua rakaat sempajang ripapole ri ele. Ini merupakan salah satu hadis, ya, ya terangkan ini masalah alebbirenna sempajang duhae. Hadis yang kedua. Wa an Buraidah radhiyallahu anhu. Pau pole ri pangulutta Buraidah, Buraidah radhiyallahu anhu, mamuari ri pole ri Puang Allah Ta'ala, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, majeppunna surona Puang Allah Ta'ala, to nasseri pammase nennia asalamakeng, qala, makkadai, fil insani, ri lalenna watakkalena siddiewe rupa tau. Iya. Ri lalenna watakkalena siddiewe rupa tau. Sittuna wa salasumi'ah mafsalun. Iya. 360-na pattemmu buku-buku. Iya. Persendian. Iya. Ko bahasa Ogina pattemmu buku-buku. Iya. Bara'na iyehe. Iya, iya, hadis depanna, pattemmunna. Iya. Dan ini disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ajanna tabilangi makkeda siaga mani ye, seddi, dua, tellu, eppa, lima, enneng, pitu, arua, dan seterusnya. Yang jelas, ya, yakini ni bawang hadisna Nabitta. Nasaba alena rampe. Makkeda ri watakkalena siddiewe rupa tau 360-na pattemmu buku-buku. Iya, 360 sendi. Alaihi ay yatasaddaqa an kulli mafsalin minha sadaqah. Nasseriwi ri tungke-tungke tassiddiwe pattemmu buku-buku passidekka. Iya. Berarti 360-na melo passidekka, nasaba 360-na pattemmu buku-bukutta iye maneng. Nasaba Nabitta makkeda, ri lalenna watakkalena siddiewe rupa tau 360-na pattemmu buku-bukuna mappammulai cappa gemme lettu cappa aje. Iye, 360-na maneng. Iye. Itungke-tungke pattemmu buku-buku ya, seddi passidekka. Iya. Qalu, pada makkedai sahabana Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Famanil ladzi yutiqu ya Rasulullah?" Surona Puang Allah Ta'ala, niga na ripallawangetta? Iya. Niga na ripallawangetta mulle passadiangengngi passidekka iyaro 360-na passidekka? Manil ladzi yutiqu ya Rasulullah? Siapa di antara kita niga na mulle ripallawangetta passadiangengngi iyaro esso-esso? Ele-ele 360-na passidekka. Melo iya sidekka pole ri iya manenna pattemmu buku-buku ri watakkaleta. Ipassadiangeng passidekka, tasseddi pattemmu buku-buku, seddi passidekka. Niga na mulle surona Puang Allah Ta'ala. Ya, ini pada sahabat, waktuanna ada, ya, pada saat itu, ya, de' panissengi sahabatna Nabi sallallahu alaihi wasallam makkeda mappakkui solusina. Iya. Nasaba heran. Iya. Heran makkutana surona, niga na mullei. 360-na passidekka melo passadia ele-ele. Iya, melo passadia esso-esso iye. Iya. Makkeda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "An-nuhamatu fil masjidi yadfanuha." Iya, an-nuhamah. Iya. An-nuhamah, yasengnge an-nuhamah, biasa tu yakko bolokeng, iya, biasa ki bolokeng. Iya. Antara tennia tu maccolo, tennia tu ko nappoki bolo makkeda bebe, tidak. Tapi melo ni paja. Melo ni paja. Maridi-ridi. Iya. Iyaro tella an-nuhama. An-nuhama fil masjidi yadfanuha. Iya. Tau tahangngi iyaro, iya, ri laleng sempajang. Biasa kan massempajangi, umpamanya, taruh umpamanya massempajang mangaribiki. Iya. Tapi depa na paja bolokengngi. Maceki mabbere jama. Ri laleng sempajang tappa engka iyaro isedding. Melo i messu, itu massempajang apa? Meloki mammiccuangi, tegi monro le ammiccuang. Na massempajang iye he. Melo i yemme, pah, manutu sedding yemme iyaro gaga pa mafeje-feje. Iya, iya, bolo kan, bolo biasa ki nakenna mappakero. Iya. Meloki rusa'i sempajangnge. Weh, rakang matelluni umpamanya, he. Melo iya miccuang, tegi melo iya miccuang, degaga ti sifassadia. Iya. Melo iya makalellengi sedding, terpaksa itahangi ki bawai. Iya. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "An-nuhamatu fil masjidi yadfanuha." Tau tahangengngi iyaro, ya, de' namiccuangngi, de' to nemme'i, natahammi bawang, ya, singngangkani ronnangnge passidekkana. Au syai'un yunahhihi anit tariq, iyare'ga seddi anu makkasolang ri lalengnge, neke napabbiring. Ibara'na doriga, iyare'ga nafaku, weddingnge toddo'i tauwe, iyare'ga banna motoro'na tauwe, iyare'ga aga, tapi napabbiringngi pole ri lalengnge. Atau apa saja, arega engka batu ko tengngana tattane, yakketorengngi yakko naubba si, naleja sipolo iba motoro tappa cina kennawi tauwe, nakkasolang. Iya. Ero tella, au syai'un yunahhihi anit tariq. Seddi sewwa-sewwa wedding makkasolang, iyare'ga papole abala ri lalengnge, tapi napabbiringngi. Singngangke toi passidekkaiwe iyaro 360-na passidekka musti ipassadiang asenna ri tungke-tungke ele'e. Naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Fa illam yaqdir," ya, iyami yakko de'na rulle, bettuanna, de' mana kennaki bolo. Alhamdulillah, majjappa maki, sehat mui watakkalewe, de' magaga. Lancar sempajangnge, mappammulai takabbere lettu mabbere sellengngi. Alhamdulillah, de' magaga kenna-kennaki, de' magaga masessa melo yabbiang, de' magaga, melo yassu de' gaga. Iyarega de' nato sempa palesse anu makkasolang, anu weddingngi papole abala, iyarega anu weddingngi makkasolang ri lalengnge. De' to nato sempa. Mallalengngi pole ko bolata lettu masiji'e, iyarega lettu sikolae, de' maje gaga runtuhe. Jaji de' to magaga, de' to magaga iyaga senna ifalesse. Maka, fa illam yaqdir farak'atani duha tujzi'u anhu. Yakko de'i gaga ero nangnge dua sewwa-sewwa, dua ede passaleng, iya. Maka raka'atani, dua rakangngi sempajang ri wettu duhae, tujzi'u anhu. Iya. Padani angke'na. Iya. Padani angke'na narekko massidekkaki 360-na passidekka, iya singngangke'e sibawa sebanding dengan 360-na pattemmu buku-buku ri watakkaleta. Iya. Jadi, solusi nawerekki Nabitta sallallahu alaihi wasallam, sitongenna musti massidekkaki, musti massidekkaki 360-na. Aga-aga musti riassidekkang ri tungke-tungke ele'e setiap subuh. Tapi yakko de'na rulle, de'na rulle massidekka 360-na, maka lakukan salat duha. Ya, lakukan salat duha rak'atani, dua rakang. Ri wettu duhae, maka setara senilai dengan sedekah kita 360-na. Ini termasuk keutamaan, ya, keutamaan daripada salat duha tersebut. Ya. Tapi yakko meloki massidekka 360-na, kira-kira agana melo yassidekkang? Iya, agana kira-kira melo ipassadia 360-na? Lu cata, oh, onnangnge siko, he, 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 100 ni. Na 300 apa 60-na? Maka mending melaksanakan salat duha dua rakaat. Padani angke'na narekko massidekkaki 360-na passidekka. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Abu Daud dan Imam Ahmad. Kemudian selanjutnya, wal haditsani yadullani ala idhami fadlus salati duha wa qabru mauqiha. Ya. Dua we hadis engkae we kirampe, ya. Dua we hadis engkae kirampe pole ri Abi Zar sibawa Buraidah, ya. Yadullani, ya, menunjukkan, keduanya menunjukkan ala idhami fadli salati duha, menunjukkan keutamaan melaksanakan salat duha dan begitu besar, ya, peranannya, ya. Wa ta'akkada masyru'iyatiha, dan ini juga menekankan betapa disyariatkannya ritellae sempajang duha. Wa anna rak'ataiha tajziyani an 360 sadaqah. Ya. Nasaba kifafolena duang rakang sempajang duhae fada elona narekko massidekkaki 360 nafassidekka. Wa ma kana kadzalika fa huwa haqiqun bil muwazabati wal mudawamati. Ya. Narimakkuannanaro, ya, sitinaja, ya, sepantasnya dilakukan, sitinajawi kifafole, kifanennungeng ritellae sempajang duha. Ya. Selanjutnya, hadis yang ketiga. Wa an Zaid bin Arqam qala, kharajan Nabi sallallahu alaihi wasallam ala ahli Quba wa hum yusalluna duha. Faqala, salatul awwabina hina tarmudul fisalu. Ya, kanang kasewa wettu, ya, narampe pangulutta Zaid bin Arqam, Nabitta sallallahu alaihi wasallam kharaja, messu'i lao ri penduduk ahli Quba. Ya, ahli Qubai. Wa hum yusalluna duha. Iyaro wettuewe napoleiwi penduduk ahli Quba, iya, pasilennerengngi sempajang duha. Ya, sempajang ri wettu ele, rifapolewe ri ele. Makkeda Nabitta, salatul awwabina, ya, sempajang engkaewe nafapole tauwe makkekkuangnge, hina tarmudul fisalu. Ri wettu, iya, tarmudul fisal. Pada saat iyaro anak bembe, anak untaewe nafeneddingi fallaewe. Ini menunjukkan bahwa waktu sholat duha itu ri wettu agak matanre-tanre ni essoewe. Ya, makanya ada ulama membedakan antara sholat isyraq dengan sholat duha. Ya, apa nakkeda Nabitta, salatul awwabina hina tarmudul fisal. Ya, sempajang duha ki papole ri wettu narasaini fallaewe anak untaewe. Ya, kira-kira tette-tette 10, 11. Ya, seperti itu. Kemudian selanjutnya hadis yang keempat. Ini masih masalah fadlu salat duha. Ya, keutamaan salat duha. Wa an Jubair bin Nafir. Jubair bin Nafir an Abi Darda wa Abi Dzar an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pole ri pangulutta Jubair bin Nufair, pole ri Abi Darda, nennia pole ri Abi Dzar. An Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, pole ri surona Allah Ta'ala, Nabitta sallallahu alaihi wasallam, annallaha azza wa jalla qala. Majeppunna Puang Allah Ta'ala, qala, makkedai. Iya. Berarti ini adalah hadis qudsi. Ya, hadis qudsi. Ritellae hadis qudsi, iyanaritu bicaranna Puang Allah Ta'ala, iya narampewi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Itu namanya hadis qudsi. Bettuanna pole ri Puang Allah Ta'ala, tetapi melalui lisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, jadi Yekko akorang, pole ri Puang Allah Ta'ala. Yekko hadis qudsi, ya, yawana, pole ri Puang Allah Ta'ala, tapi Nabitta rampewi. Iya. Namanya hadis qudsi. Ya, contohnya seperti ini. Jadi, seperti hadis yang kita sebutkan saat sekarang ini. Iya. Annallaha azza wa jalla qala, ya, nasa Nabitta sallallahu alaihi wasallam, majeppunna Puang Allah Ta'ala narampe makkeda, ya, Ibna Adam, ya, e iya manenna anak appona Adam, bettuanna idi'na ye, ya, idi' nobbi Puang Allah Ta'ala, irka' li, rokokko na karena iya, ya, rokokko na karena iya. Rak'atani, wekka dua, bettuanna dua rakang. Min awwali naharin, di awal hari, ri elekkele'e, ri elekkele'e, maka makkeda Puang Allah Ta'ala, akfika akhiruhu. Akfika akhiruhu, bicarana Puang Allah Ta'ala ya. Akfika, ugennekiyakko, maka saya cukupkan padamu, akhiruhu, ri arawengnge. Bettuanna, yakko mupapolengekka, narekko rokokko, bettuanna massempajakko duang rakang ri elekkele'e, Iya naseng Puang Allah Ta'ala gennekekko, pagennai kebutuhanmu, aga maperluang, kebutuhanmu di sore harinya, ri arawengnge. Ya. Ini maksudnya. Ya, hadis qudsi ini bettuanna narampe Puang Allah Ta'ala, nolliki Puang Allah Ta'ala, ya benna Adam, e anak appona Adam. Ya. E anak appona Adam, idi maneng rupa tauwe. Irka' li rak'atani, assempajakko na karena iya. Iya, ri elekkele e fin nahari akfika. Iya. Akfika akhiruhu. Ya, maka saya cukupkan kebutuhanmu di sore harinya. Ya, iyanatu nampe makkedai sesanna to panritata, ya, makkedai iyaro sempajang duhae mancaji lalengngi pabbukka dalle. Ya, nasaba memang inilah hadisnya. Dan hadisnya merupakan hadis qudsi. Ya, cuma perlu yapparengngerangeng. Ya, perlu ditakkid. Ya. Ifakatajangekki. Nasaba bicaranna Puang Allah Ta'ala makkedami, "Akfika fi akhirihi." Ugennekiyakko ri arawengnge. Bettuanna kebutuhanmu pada hari itu, insya Allah saya cukupkan, saya cukupkan di sore harinya. De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Upassogiko matu ko arawengngi." De, ini apa? Mega to, engka senna, engka ri salah sewwatta, ya, seakan-akan iyaro sempajang duhae, napegau'i sempajang duhae na karena melo i ripassogi. Ya, tidak. Bukan seperti itu maksudnya. Ya, yakko bicaranna Puang Allah Ta'ala makkeda, "Pegaukengnga sempajangnge duanrakang ri ele'e ugennekiyakko." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Upassogiko, ugennekiyakko." Kebutuhan kita pada hari itu dicukupkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai sore harinya. Siaga yapperluang? Siaga yapperluang? Naissa Puang Allah Ta'ala makkeda, "Sikohe napperluang atakku e marana mallebine he. Sikohe napperluang atakku alena mi bawangi he. Sikohe napperluang atakku e sibawa benena. Sikohe napperluang atakku e sibawa abenena, sibawa anakna dan keluarganya." Maka Allah cukupkan di sore harinya. Jancinna Puang Allah Ta'ala, yakinki dengan hal ini. Bahwa ifegau'i sempajangnge duanrakang ri elekkele, iyanaritu sempajang duha, maka Allah akan mencukupkan kebutuhan kita sampai di sore harinya. Tapi ingat, de nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Upassogiko gangka ko arawengngi matu," de. Iya. Nasaba mage terkadang, ya, terkadang idi maddennuangngi aga-aga, misalkan maddennuangngi, umpamanya, tepuni aga-aga meloe ibalu, mabbalu-baluki misalkan, apa ko mabbalu beppa atau ko mabbalu apa, purani irekeng, makkeda, "Yakko gangka matu labu essoe, sikoe wala pangelli he, yakko sikoe wala pangelli he, sikoe saroku he, sikoe saroku e genna wappakkoi he." Ternyata narapi labu essoewe, sitengngami fole balu-balutta tarala. Ibaratna mabbalu beppaki kui ri tatane, de natarala maneng, sitengngami napatarala Puang Allah Ta'ala. Maka yakinlah hadere malebbi makkeda, iyatu sitengngaewe iya mettomi hatu. Iya mettomi hatu napaggennekengngi Puang Allah Ta'ala untuk idi, bahkan untuk beneta sibawa untuk wija-wijatta. Iya, tidak mesti habis. Pak, siko mettomi ro, Pak, jancinna Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Akfika fi akhirihi." Naseng Puang, iya, naseng Puang Allah Ta'ala, paggenneki ku kebutuhanmu, gangka matu arawengnge. Gangka cappa'na matu, iya, paggenneki naseng Puang Allah Ta'ala. De nakkeda, "Upassogiko matu." Tidak. Nah, ini perlu dipertegas di sini. Nasaba niga maneng misseng engka ri pallawangetta salah paham, makkeda, "Wah, mapatu ka ji massempajang duha, magi ji nanti mappakkoro sitengngami ji balu-balukku tarala he." Umpamanya. Iya. Matulili na mabbalu, cuma mabbalu siko he, ih, monro mui tellu parapa umpamanya. Ih, atau sitengngami tarala magi, natu mapatu apa ka massempajang duha. Ya, iya. Niga maneng lesse, niga maneng missengi hadere malebbi, lesse i ateka e massempajang duha, tennia na karena Puang Allah Ta'ala, tapi massempajang duha ki na karena meloki pataralawi balu-balutta, tidak. Tidak boleh. Iya. Iyarega massempajang duhaki supaya makessingi duppana wassele'na lonrongatta. Oh, tidak. Tapi yakinki juga dengan hal ini, makkeda, nabicaranna Puang Allah Ta'ala makkeda, "Akfika fi akhirihi," iya paggenneki ri paccappureng matu gangka setiga makkaperluang. Pura nessa Puang Allah Ta'ala makkeda, "Sikomi he." Ibara' yaga ke 170 mi laku, 70 mi laku, sikomi ro sarona, sikomi tomi tu. Napparelluang watakkaleta, idi sibawa wija-wijatta, dan seterusnya. Dena wedding salah hadere malebbi jancinna Puang Allah Ta'ala. Terkadang cuma idi maderri masalah paham. Nah, inilah perlu dipertegas di sini supaya aja ta masalah paham. Nasaba jancinna Puang Allah Ta'ala dena wedding salah. Yakini bawang, dena wedding leppe jancinna Puang Allah Ta'ala, musti kejadiannya. Iya, cuma idimi melo pasicocok, oh, makkeda gangka mettomi sikoro, siko mettomi haro dalle nawerengnga Puang Allah Ta'ala, ugennekeng, insyaallah, iya aga-agaewe he genne matu. Genne untuk iya sibawa keluargaku. Oke, magi pale iya menadari maga je, maga senna madari lebbi sedding. Iya, tarala mana balu-balukku, bai mega to pasaroku. Ai, na sikum ji waperluang komanya 100 mi sebbu, 100 ji 50 wala pangelli maneka. Lebbi tatajamui, wedding jaji matu ko wenni yang keto koleta. Meloki towana sibawa madeceng dan seterusnya. Lebihnya itu dalle'na to koleta. Pura narekki Puang Allah Ta'ala, pura najancingki Puang Allah Ta'ala, akfika fi akhihi, dengan catatan ifegau'i sempajangnge dua rakang ri ele-kele'e. Sempajang napakkelorewe iyanaritu sempajang duha. Selesai nih? Baik. Iya. Sininna taro mesti malebbiki mamuare pada engkaki ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Nasaba, aga senna, sudah ada kode. Maka kita cukupkan untuk sementara pembahasan kita. Nanti dua fakirang pengki nomor seddi wettunna sempajang duhae. Ya. Kemudian keutamaannya dan keutamaan dari salat duha ini, kirampengekki eppa hadis. Iya, empat hadis. Salah satu di antaranya hadis qudsi, ya, bicarana Puang Allah Ta'ala, iya narampewe Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Mamuare'i aga riapolong riola lebbiretta maneng, weddingngi ripahang sibawa madeceng, intinna engkaki lagi-lagiangngi, ya, engkaki pannennungengngi. Sempajang sunat duhae paling minimal dua rakang. Iya, dan ini merupakan perintah dari salah satu hadis qudsi tadi, makkedai, yakko meloki najami Puang Allah Ta'ala atutungetta gangka faccappurenna gangka arawengngi, pasilennerengngi, natuntuki Puang Allah Ta'ala sempajang dua rakang ri ele-kele'e, iyanaritu sempajang duha. Tennapodo napabbarakka Puang Allah Ta'ala ri pada ri maneng, lalebbi-lebbi barakka'na lao ri aleku. Melo addampengnga lao ri pada ridi maneng narekko engka lalakku tappasala, nasaba idi rupa tauwe onronna ki atassalangnge, bolana ki atakkampangnge. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah maghrib dan isya, sama-sama dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikianlah pengajian kita pada kesempatan ini yang bertemakan pada keutamaan salat duha. Mamuarega apa yang disampaikan oleh Pak Ustaz ada manfaatnya bagi kita semua dan bisa dijadikan sebagai pedoman dalam kehidupan kita. Dari keselamatan di nota dan dia